Leitlun khuazakip ihsin RVA rak ngaitu Bawi Khrih ah duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, thihnak a neh ih sunlawinak huham thawn a thosaltu, in rundamtu kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in cibai ka run lo buk hai. Nan zaten Thlarau Thianghlim in hnangamnak lo pe hram seh, tiah thlaza ka run lo camsak hai. Tuihni cu Paska tikcu caan sung kar linak ih tlawngkai ni li ni, tuihni ih kan siar dingmi Ca Thianghlim pawl cu Tirhthlah bung 13, cang 13 ihsin 25 tiang, Saam hla 89 cang 1 ihsin 2, 20 ihsin 21, 24 le 26 pawl an si pei ih a sawnnak ahcun, Maw Bawipa, na duhdawtnak cu hla in ka sak ringring ding, tiah a si pei. Cun Thuthang ṭha ahcun Johan bung 13 cang 16 ihsin 20 tiang an si pei. Tuihni kan ruahkhawm dingmi cu tikholhnak thawn Khrih thawn pehzom awknak, tiah a si pei. Bawi Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Johan bung 13 kan siar tikah Bawipa Jesuh in netabik zanriah einak ah a tirhthlah pawl ih ke a kholhsaknak thu kan hmu ding a si. Peter ih ke kholhsak dingin Jesuh Khrih in Peter hnenah a va pan tikah Peter in kholhsak lo dingin a el dah a si. Peter in a ke kholhsak dingin Jesuh Khrih kha a on lo ahcun Peter le Jesuh Khrih cu pakhat le pakhat pehtlaihnak a um nawn lo ti thu kha Jesuh Khrih in fiang zetin a sim hai a si. Peter khal in a ke lawng si loin a ruang pumpi zaten kholhsak dingin a dil a si. Jesuh Khrih in ke kholhsaknak cu a famkim zo ruangah a ṭul nawn lo, tiah a sawn. Himi ke kholhnak cu baptism thawn pehtlaihnak a um a si. Baptism timi tikholhnak cu Jesuh Khrih thawn siseh, a kawhhran thawn siseh, pehzomnak kan nei ti hi a si. Baptism timi cu Khristian kan cannak ding hrangih luhnak kotka a si. Israel miphun pawl in puai an zawh hlanah an kholh aw ṭheu a si. Puai tuahnak ihsin an kir sal tik khalah an kholh aw sal ṭheu a si. Midang inn ah an va len tikah inn sungih an luh hlanah thianhlimnak hrangah ke kholhnak belpi an rak ret ṭheu a si. An ke pawl an kholh hnu lawngah inn sungah luh an on ṭheu a si. Jesuh Khrih thawn pehzomnak nei dingah Peter ih ke cu Israel miphun pawl ih daan vekin kholh a ṭulmi a si. Peter ke ih a balmi pawl cu thianghlim tein kholh a ṭul a si. Cuticun Peter cu a thianghlimmi Jesuh Khrih thawn pehzomnak thar a nei ding a si. A lenglam ih hmuh theimi ke kholhnak cu hmu thei lomi thinlung sungih tangdornak kha a khih hmuh duhmi a si. Tangdornak a nei biktu Jesuh Khrih in tangdornak thinlung nei cio dingah ṭhatnak thu in rak zirh ih hleiah a tirhthlah pawl tla pakhat le pakhat ih ke pawl kholhsak aw dingin thukham a pek a si. A cuih thukham cu kan thei menmen a tawk lo ih kan thlunsuak lawngah thluasuah a um ngaingai a si, tiah Bawipa Jesuh Khrih in, "Hi thu pawl nan thei zo ih nan thlun ngaingai a si ahcun ziangtluk mi lungawi so nan si ding," tiah Johan bung 13 cang 17 ah in run zirh a si. Cun Bawipa Jesuh Khrih in Judas Iskariot ih rapthlak za si ding thu tla a rak sim bangtuk in amah ih thusimmi a ngaitu pawl hrangah tla cun thluasuah ngah ding thu tla in rak sim fiang cia a si. Bawipa Jesuh Khrih in Judas Iskariot cu duhdawtnak thawn a ko nain Bawipa ih duhdawtnak cu Judas Iskariot in a siat hlo thluh a si. Nunnak petu a Bawipa cu a zuar ih Judas dinhmun cu rapthlak za a si. Kannih tla nitin kan nunnak kha ruat sal uh si. Bawipa in duhdawtnak tumpi thawn a kawhhran sungah in rak ko zo, in rak hril zo. Baptism sacrament kan sannak thawngin Bawipa thawn siseh, a kawhhran member pawl thawn siseh, pehzomnak thukpin kan rak nei zo a si. Ziangtlukin so lungawiza a um. Cumi lungawiza zumnak thluasuah kan ngahnak cu Kannih in ziangtinso Bawipa kha kan lehrul? A caan caan ah Judas Iskariot vekin kan rak si sual pang maw ti kha ruat sal kan ṭul a si. Sum le pai ruangah siseh, hnaṭuan ṭha ngah duh ruangah siseh, US lam, Australia lam pan duh ruangah siseh, innsang nei caan ah siseh, Jesuh Khrih kawhhran a simi Catholic kawhhran cu ol ai tein kan tlanhlo men maw? Bawipa mualphotertu le Bawipa thangsiattu kan si pang maw? Ruat sal uhsi. Cumi dinhmun kan si pang a si ahcun Judas Iskariot vekin rapthlak za kan si ding a si. Bawipa in duhdawtnak tumpi thawn in rak kawhmi cu titsa nei zetin a thu kan ngai ṭul a si. Cutin cu Bawipa Jesuh a thlahtu Pathian ih thusimmi a ngaitu ah kan cang ding ih Pathian ih thluasuah kan ngah thei ding a si. Bawipa thawn pehzomnak kan nei thei ringringnak dingah tikholhnak sakrament kan ngahmi cu thungainak thawn siseh, tangdornak thawn siseh, tuamhlawm ringring uhsi. Tikholhnak sakrament kan timi cu Khrih thawn kan thi khat ih Khrih thawn kan thosalnak a si tinak langternak a si. A ngaitu nan zate parah Bawipa nih a thar in lo thluasuah hram seh. Amen.